The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 vaute niriat zinglei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Karen ramkulh Phapun pengkomh Brigade panga hmunram kahdohnak ah sac ralkap 69 an thi. Siadaw peng ah ramri hngak sac ralkap doh an ton caah paruk an thi i meithal pasarih chuh an tong. Tanṭawng ci kahdohnak ah sac ralkap pariat an thi. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Chin ramkulh Hakha Dawrhlun sang chung um mipi hna cu khualtlawn le khua leng chuah an duh tikah sac ralkap le ṭuanvo ngeitu hna nih chuahnak nawl an pe hna lo tiah theih a si. Sang chung ummi pakhat nih cun kannih sang cu khualtlawn duh tikah sang dang bantukin kan chuak kho ti lo. Kan chuah khawh lonak a ruang cu Dawrhlun sang kan si caah theihpinak ca an kan ṭialpiak duh lo. Khualtlawn kan duh zongah kan tlawng kho ti lo tiah a chim. Hi kong he pehtlai in a luancia January thla ah khan chungkhar cazin laknak a tuahtu sac ralkap kuttang um palek le nan CDM hna cu ka an rak ton caah palek pahnih an rak thi. Hi ruangah Sangchung um mipi cungah an ṭuannak hi a si ko. Khualtlawn le khualeng chuah kan duh zongah theihpinak le lungtlinpinak ca an kan ṭialpiak duh lo i khualeng zong kan chuak kho ti lo tiah sangchung ummi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Hakha in Kale, Mandalay le Yangon lei kal tikah khualeng in sac ralkap gate hngak nih leilung an check pinah a chung cuangmi khualtlawng hna cu an phone le an thilri tibantuk cheknak an tuah hna caah khualtlawn aa timmi paoh nih kan phone tal hi cu i ralrin peng kan herh. A bik in khualtlawn kan i timh cang ahcun felfai tein thenh ta le zohfel ta a herh tuk tiah sangchung ummi nih a chim. Karen ramkulh Phapun pengkomh Brigade panga hmunram i kahdohnak ah sac ralkap 69 an thi i minung 49 nih hliamhma an tuar. KNU lei in minung pahnih an nunnak a liammi pathum nih hliamhma an tuar tiah KNU nih a thanhmi ah a langhter. Phapun pengkomh ah sac ralkap nih vanlei kahdohnak a tuah ruangah thlakhat chungah tualchung mi pathum an nunnak a liam tiah theih a si. Karen ramkulh Phapun pengkomh KNU Brigade panga hmunhma February thla thlakhat chungah sac ralkap nih vanlei kahdohnak voi sarih a tuah caah tualchung mi pathum an nunnak a liam i pali nih hliamhma an tuar tiah KNU nih March ni ruk ah a thanh. Sac ralkap nih vanlei in kahdohnak a tuah ruangah tualchung mi hna an umnak inn 36 a rawk. Thlakhat chungah KNU kuttang um KNLA phu fonh le sac ralkap kar kahdohnak voi za le voi 70 le voi riat a cang tiah an langhter. KNU hmunhma a cangmi kahdohnak kong he pehtlai in sac ralkap lei nih cathanh an chuahmi a um rih lo. Karenni ramkulh Siadaw peng chung Khalaya 54 le ramri hngak sac ralkap hna cu kahdoh an ton caah paruk an thi i meithal pasarih zong kan lak khawh tiah Karenni lei nih an chim. March ni ruk zinglei suimilam panga le minute 45 hrawng ah Siadaw peng Ṭanlun tiva nichuahlei Nampan tiva kam ah sac ralkap Khalaya 54 le ramri hngak phu fonh nih umhmun an khuarnak Huayawm sakhan cu Karenni Commando phu nih an kahdoh hna tiah theih a si. Cu kahdohnak chungah cun sac ralkap paruk an thi. Mipi ralkap nih 60 mm pakhat, sniper pakhat, MA1 pakhat, MA2 pakhat, MA4 pahnih tiin a dihlak ah meithal pasarih an chuh hna. Karen ramkulh Tanṭawngci peng ah rallam a sialtu sac ralkap hna cu kahdoh an ton caah Khalaya 604 in Ṭayim Hmu Hingzan Chun tel in sac ralkap pariat an thi tiah People's Defense Force Tanṭawng nih cathanh an chuah. March ni hnih zinglei suimilam pariat le minute panga ah Buche Kung khuapawng ah rallam sialtu sac ralkap hna cu People Defense Force Tanṭawng nih an kahdoh hna caah pahnih an thi. Sac ralkap hna nih cun tualchung mi hna thir leng panga an khanghpiak hna. Cu i kahdohnak chungah cun tualchung hriamtlai phu le an ralkap pakhat nih hliamhma a tuar tiah theih a si. Cun March ni li zinglei suimilam 11 le minute 40 ah sac ralkap hna cu sniper in kahdoh an ton ṭhan caah Khalaya 604 in Ṭayim Hmu Hingzan Chun cu sniper kahnak in a thi tiah theih a si. Cu hnu suimilam pakhat le minute 15 ah. kaphnih kar kahdohnak a chuah ṭhan caah sac ralkap lei in panga an thi. Bothum reng ngei pakhat nih hliamhma fak a tuar tiah theih a si. March nihnih le nili a cangmi kahdohnak ah Khahlai ah 604 in Ṭeihmu Hingzan Chun telin sac ralkap pariat an thi. Bothum reng ngei pakhat nih hliamhma fak a tuar tiah theih a si. Magway ramṭhen Yenanchawng peng Nyonghla tikam in Irrawaddy tiva chungah takkholh aa timmi ngakchia pali chungah pakhat cu a ruak in kan hmuh tiah mi bawmchantu phu hna sinin theih a si. Nyonghla tikam ah March niruk zanlei ah kum 16 ngakchia pakhat tel in ngakchia pakua cu tiva chungah ṭum in ti in an i kholh. Cu ahcun a cheu cu ti an paam. Ti a paammi ngakchia hna cu hmuh cangka in bawmhchanh an si manh nain minung pali cu an tlau tiah theih a si. A tlaumi ngakchia hna cu an kawl ṭhan hna hnu March ni sarih zinglei suimilam 11 hrawng ah ngakchia pakhat cu a ruak in kan hmuh tiah mi bawmchantu phu chungtel pakhat nih a chim. A dang hmuh rih lomi kum li, kum nga le kum 16 ngakchia pathum cu Jenanchawng peng meithat zung rianṭuantu hna le mi bawmchantu phu i bawm in an kawl cuahmah lio hna tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Ayadaw peng ah tualchung hriamtlai PDF nih sakhan an rak hmannak hmunhma ah a kalmi sac ralkap hna cu bomb an i hlemh caah pathum an thi. Cu hnu ah Mungyawa peng ralven dingin a chuakmi Pyusawṭhi phu hna cu Padeta bomb an i hlemh sual caah pathum an thi tiah tualchung hriamtlai phu hna nih an chim. Ayadaw peng Cuaichiang khua palin rallam a sialmi sac ralkap hna cu lamtan ṭim ah tualchung hriamtlai phu nih Padeta bomb hmangin an puahhnawh hna. PDF an rak umnak sakhan ṭhing an luh lio zongah bomb an chehhnawh hna caah pathum an thi. Hliamhma tuar an tam tiah fehternak he Ayadaw Pakapha in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Cun March niruk zinglei suimilam 7 hrawng ah Mungwa peng sac ralkap kuttang um Pyusawṭhi phu hna cu Ṭawpu khua Mungwa dohthlengtu ralkap phu fonh MLRU nih an kahdoh hna. Cu dohnak ah cun Pyusawṭhi pathum an thih pinah a dang pakhat cu sizung ah thlop a si lio ah a thi ve tiah MLRU biachimnak nawlngeitu nih a chim. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.